Patay na. Utang eh. Bigot pre. Meron pa pre. Pasok Mike, pasok Mike. Sige. Nasa left mo lang. Bulag ata. Ayun na Mike! Ayun na Mike! Ano yun? Unat. Mama. Nice. Thank you sir. Kain ako dun. Last na yun, last na yun. Nice, nice, nice. Ganda, ganda, ganda. Muntik na pre, kita mo yung piso na lang buhay ko. Low na yan, Jo. Puta na, na-spray namin ni Mike yan. Basag-basag.